Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj cov ywg uas nyiam mloog dab neeg txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav muaj coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xws li nram qab no. Tab sis mas ua ntej kuv yuav tham kuv zaj dab neeg ntawm no, kuv kuj thov zam txim ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Yeej vim yog peb Hmoob tej dab neeg tej keeb kwm peb tsis tau muab sau ua ntaub ua ntawv tseg, tsuas yog tej laus muab tham thiab muab piav ib txheej nrog ib txheej, ib tiam nrog ib tiam los mus xwb. Yog li ntawd, thaum cov muab piav los rau yav tom qab no, tej tug kuj piav tsis muaj, tej tug nws kuj ho muab ntxiv me ntsis me ntsis rau lawm. Yog li ntawd, zaj dab neeg uas kuv tham thiab zaj uas koj paub, tej zaum nws kuj yog ib zaj xwb, tiam sis thaum kuv muab piav nws kuj ho txawv me ntsis me ntsis zaj uas koj paub lawm. Tab sis txawm li ntawd los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Es yog nej leej twg ho paub meej thiab tseeb tshaj kuv zaj no los, nej ho sau ntawv tuaj qhia thiab, kuv mam li ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog ua ke thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li tau ntau ntau tiam neej los mus lawm, nws kuj tsis paub meej thiab tseeb hais tias nyob rau tiam twg tiag. Tab sis raws li tej laus piav hais tias yav ntuj puag thaum ub ntawd, nws txawm muaj ib khub niam txiv nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev xwb. Tus txiv lub npe hu ua Ntxoov Zuag, ho tus niam lub npe hu ua Nkauj Sua no. Tom qab uas nkawd sib yuav tau tsis ntev nkawd kuj tau muaj ib tug me tub thaj tsam li plaub tsib lub hlis ntawd, nkawd txawm muab tis lub npe hu ua Tub Keej no. Tab sis yeej vim yog txoj hmoo los kuj tsis muaj thiab. Muaj ib hnub, Nkauj Sua thiab Ntxoov Zuag nkawd txawm ev nkawd tus me tub mus teb. Nkawd mus ua ua teb yuav tsaus ntuj, nkawd thiaj li tau rov qab los mus tsev. Ntxoov Zuag nws tseem ev nws tus me tub, ho Nkauj Sua ces nws txawm ev ib kawm pob kws. Thaum lawv rov qab tom teb los mus rau tom ntawm lub zos, nkawd txawm los mus nkag rau ib koog hav zoov loj loj. Ua cas thaum nkawd sawv kev tom teb los, lub hnub nws tseem nyob siab heev, thiab lub ntuj los ntxim nws kuj yuav tsis tau tsaus sai thiab. Tab sis kuj tsis paub hais tias yog muaj txheej dab tsi tshwm sim, ua cas thaum nkawd los hla rau koog zoov loj loj no, lub ntuj txawm cia li tsaus zuag. Huab cua tshuab vig vig vwg vwg, ceg xyoob ceg ntoo poob rig rig ruag ruag, nag tshauv kom si. Ntxoov Zuag thiaj xav zoj lawm hais tias yeej yuav tsum muaj xwm txheej dab tsi lawm xwb ntag. Ntxoov Zuag thiaj tau hais rau Nkauj Sua hais tias, Me koj niam, tej zaum yeej muaj xwm txheej dab tsi lawm xwb ntag. Koj nyob kom ze ntawm kuv ib sab no, kuv thiaj li pab tau koj nawb mog. Tom qab kiag tsis ntev ntawd xwb, ua cas cua txawm tu kiag, tej ceg xyoob ceg ntoo ntsiag tag nrho. Ua cas tej me kab quaj zom zaws, me kab taw tsau txawm ya puv hav. Tom qab kiag tsis ntev ntawd xwb, ua cas txawm muaj ib tug yawm txiv laus laus taw ib teg tsau ncaj qha puag tom Ntxoov Zuag thiab Nkauj Sua nkawd txoj ncauj ke uas yuav mus puag tom nkawd daim teb. Taug txoj kev nraim los rau ntawm Nkauj Sua thiab Ntxoov Zuag nkawd lawm ntag. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog muaj xwm txheej dab tsi, ua cas thaum tus yawm txiv laus no nws los ze nkawd zuj zus, txawm cia li ua rau Nkauj Sua qhov muag tawv tawv, xav tsaug zog lawm xwb. Yog li ntawd Nkauj Sua thiaj tau hais rau Ntxoov Zuag hais tias, Koj txiv, Ua cas kuv yuav tsaug zog ua luaj? Kuv thov khooj ntawm no ib pliag, thaum twg koj yuav mus no ces tsa kuv mam mus nawb. Ntxoov Zuag txawm yuav diaj thiab tsa Nkauj Sua npaum li twg los Nkauj Sua yeej tsis hnov li lawm. Tsis ntev kiag tom qab ntawd xwb, tus yawm txiv laus laus ntawd nws txawm los ti nkaus rau ntawm Ntxoov Zuag thiab Nkauj Sua nkawd lawm ntag. Ua cas thaum nws los txog ntua, nws tib tug twb laus laus lawm, nws txawm nrig ib tug pas thiab taws ib teg tsau. Hwj txwv kom nyob dawb paug nkag nkuj nkoos lawm xwb. Nws thiaj tau hais rau Ntxoov Zuag hais tias, Me tub, neb tab tom mus dab tsi los txog ntawm no? Ua cas twb tsaus ntuj ua luaj li lawm, neb tseem nyob ntawm kev no thiab? Ntxoov Zuag thiaj rov tau teb rau tus yawm txiv ntawd hais tias, Au yawm txiv, twb yog kuv poj niam wb mus tom teb los xwb os. Ua cas twb tsaus ntuj ua luaj li lawm koj los txog ntawm no thiab? Tus yawm txiv ntawd thiaj tau hais tias, Twb yog kuv mus saib kuv cov neej tsa lawv puag tom nej lub zos tod xwb, tab sis kuv sawv kev tuaj lig lawm, kuv tuaj txog ntawm no thiaj li tsaus ntuj lawm xwb. Kuv tuaj tuaj ib hnub kev no kuv tshaib plab dhau lawm, yog li kuv tuaj tsis taus li thiab, kuv thiaj maj mam nyuam qhuav tuaj txog ntawm no xwb. Ntxoov Zuag thiaj rov qab tau hais rau tus yawm txiv ntawd hais tias, Au, yog koj yuav tuaj mus puag tom peb lub zos thiab los? Ua li yog koj tshaib plab no, koj puas tshuav dab tsi noj lawm? Wb kuj tseem tshuav mov me ntsis thiab. Yog koj tsis tshuav los noj wb li ua ntej, es kom peb mus txog tom zos mam li mus nrhiav tau noj dua. Tus yawm txiv ntawd thiaj tau hais tias, Nws tshuav kuv poj niam thiab, kuv poj niam los nws kuj tseem tsis tau noj, tab sis kuv poj niam nws tsis muaj zog tuaj lawm, nws tseem so rau sab roob puag tid. Yog li ntawd kuv thiaj li ua ntej los mus nrhiav mov puag tom nej lub zos rov qab nqa tuaj rau kuv poj niam noj, es kom nws muaj zog wb mam li rov qab los mus dua xwb. Ntxoov Zuag thiaj li tau hais rau hais tias, Yog li ntawd no ces koj noj kuv pob mov no, es koj muaj zog me ntsis peb mam li mus. Ntxoov Zuag txawm thau tau Ntxoov Zuag thiab Nkauj Sua nkawd pob mov uas nkawd noj tsis tas tom teb cev rau tus yawm txiv laus ntawd noj. Tus yawm txiv laus laus ntawd nws kuj tau muab Nkauj Sua thiab Ntxoov Zuag nkawd pob mov noj tsuag tsuag ob peb kaug. Tom qab ntawd tus yawm txiv laus ntawd thiaj tau hais rau Ntxoov Zuag hais tias, Me tub, lub ntuj los tsaus lawm thiab, kuv yuav rov qab mus tom nej lub zos mam li rov qab tuaj los ntshe nws lig, tsam kuv poj niam ho tsis tau luag. Ua li koj puas kam muab koj pob zaub ntawd rau kuv nqa rau kuv poj niam noj kom nws muaj zog, es peb mam li ua ke mus tom nej zos? Tab sis thaum nws hais li ntawd, ua cas nws txawm cia li taw tes rau Nkauj Sua uas yog Ntxoov Zuag tus poj niam ntawd. Ntxoov Zuag thiaj li paub tau lawm hais tias tus yawm txiv no nws tsis yog tib neeg lawm, nws yeej yog dab lawm xwb ntag. Ntxoov Zuag thiaj tau teb rau tus yawm txiv no hais tias, Thov txim ntau tus yawm txiv laus, ntawm koj nws yog kuv poj niam tiag tiag, tej zaum kuv yuav muab tsis tau rau koj. Ua cas thaum nkawd sib tham tsis ntev li ntawd xwb, Ntxoov Zuag los qhov muag cia li tawv zuj zus li lawm thiab. Ntxoov Zuag txawm cia li tsaug zog kiag pw nti lawm. Tom qab ntawd Ntxoov Zuag kuj tsis paub tog twg, rov qab tsim los ua cas lub hnub twb tsis tau tsaus, lub hnub tab tom dai dhuav rau puag tim npoo ntuj twb tsis tau poob qho. Thaum uas Ntxoov Zuag nws tsim los, nws kuj tseem ev rawv nws tus tub keej rau nraum nraub qaum, tab sis nws xav ntawm nws ib ncig ua cas tsis pom Nkauj Sua li lawm, tsuas pom Nkauj Sua kawm pob kws nyob rau ntawm nws ib sab xwb. Nws quaj thiab hu Nkauj Sua npaum li twg los kuj tsis pom Nkauj Sua li. Nws tau nrhiav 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 Nkauj Sua tsaus ntuj zuag los yeej tsis pom li. Nws thiaj tau txiav txim siab ev nws tus me tub keej taug txoj kev quaj nrog lub kua muag rov qab los mus rau puag tom zos. Thaum uas nws rov qab los txog rau tom zos, nws kuj tau los thov cov neeg hauv zej hauv zos, lawv tuaj mus nrhiav Nkauj Sua rau ntawm thaj zoov ntawd los kuj yeej tsis pom Nkauj Sua li thiab. Yog li ntawd, lawv thiaj paub tau lawm hais tias Nkauj Sua raug ib niam txiv dab no muab tom lawm ntag. Ntxoov Zuag nws tau chim thiab tu siab heev, qhov nws tej txuj ci tsis zoo, nws kawm tsis tiav, nws pab tsis tau Nkauj Sua uas yog tus poj niam nws hlub tshaj hauv nws lub neej. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tso me tub keej uas ntsuag tsis muaj niam nrog nws nyob ua lub neej txom nyem. Nws tau tu siab heev, nws xav tuag lawv Nkauj Sua qab lawm xwb. Tab sis nws kuj ua tsis tau li cas yeej vim yog tseem tshuav Nkauj Sua thiab Ntxoov Zuag nkawd tus me tub keej uas nws tseem me me tsis tau paub dab tsi, tsis tau paub nrhiav noj nrhiav haus. Yog li Ntxoov Zuag thiaj lam txiav txim siab ua neeg nyob, zov kom nws tus me tub loj. Ib hnub tom qab, nws mam li mus pauj kua zaub ntsuab, muab ob niam txiv dab ntawd tua, txhawm rau pauj txoj kev ntsim siab rau Nkauj Sua. Tub Keej thiab Ntxoov Zuag nkawd tau nyob hauv lub zos no los tau ntau xyoo. Tub Keej nws kuj tau loj tiav txiv. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub, Tub Keej nws txawm tau nug Ntxoov Zuag hais tias, Kuv txiv, yog vim li cas suav txij li thaum kuv loj thiab kuv paub los no, kuv ho tsis muaj niam nrog luag hu? Ua li kuv niam ho mus dua qhov twg lawm, ho tshuav koj thiab kuv wb ob leeg xwb? Ntxoov Zuag thiaj mam li piav txhua tsav txhua yam rau me Tub Keej paub hais tias, qhov tseeb tiag, me Tub Keej niam nws tau raug dab tom puag thaum Tub Keej tseem yau yau lawm. Yog li ntawd thiaj tseem tshuav Tub Keej thiab Tub Keej txiv nkawd ob leeg tseem nyob lawm xwb. Tsis tas li ntawd xwb, Ntxoov Zuag kuj tau hais rau Tub Keej hais tias, Me tub, hnub no koj loj tiav txiv lawm, koj yuav tau taug kev mus kawm txuj ci tes taw rov qab los mus pab tua ob tug dab ntawd txhawm rau lub zej lub zog thiab pauj kua zaub ntsuab rau koj niam nawb mog. Qhov tseeb tiag puag thaum ub kuv los kuv kawm txuj ci tes taw thiab, tab sis yeej vim yog lub sij hawm kuv kawm txuj ci tes taw ntawd, kuv tau ntsib koj niam. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab los mus yuav koj niam lawm. Kuv thiaj tso kuv tej txuj ci tes taw tseg, kuv kawm tsis tau tiav kuv tej txuj ci tes taw, kuv thiaj li pab tsis tau koj niam. Yog li koj yuav tau rov qab mus nrhiav kawm txuj ci tes taw es los pauj kua zaub ntsuab rau koj niam nawb mog. Tag kis kuv yuav sawv kev mus tua ib niam txiv dab ntawd lawm thiab, tab sis yeej vim yog kuv tej txuj ci los tsis zoo txom, kuv yeej tsis paub hais tias kuv yuav tua tau ib niam txiv dab ntawd los tsis tau. Tab sis txawm li cas los nkawd tau muab koj niam tom noj lawm. Yog li ntawd, kuv yuav tsum tau mus muab ib niag txiv dab ntawd tua, txawm rau pob kua ntsuab ntsuab rau koj niam nawb mog. Tag kis koj sawv kev mus lawm puag tim lub zos tsaus ntuj, koj mus nrhiav tus xib fwb hu ua xib fwb Txawj Tshuaj no. Puag thaum ub tus xib fwb ntawd thiab kuv wb nws tau kawm txuj ci ua ke, tab sis kuv tau yuav koj niam ces kuv tso txuj ci ntawd tawm tseg lawm, kuv kawm tsis tiav. Ho tus xib fwb Txawj Tshuaj uas nws yog kuv tus phooj ywg ntawd, nws kuj tau kawm tiav tej txuj ci tes taw tua dab. Kuv ntseeg hais tias yog koj mus es koj piav kuv hais tias kuv yog nws tus phooj ywg no, nws yuav tsum qhia nws tej txuj ci tes taw rau koj. Tom qab ntawd koj kawm tiav es koj kav tsij rov qab maj nroos nroos los pauj kua zaub ntsuab rau koj niam wb nawb mog. Tub Keej tau cheem Tub Keej txiv hais tias kom nws txiv nyob tos nws, es nws mus kawm txuj ci tes taw, nws mam rov qab los pauj kua zaub ntsuab rau nws niam xwb. Tab sis nws kuj tau hais rau Tub Keej hais tias txawm li twg los nws yuav tau mus, yeej vim yog Nkauj Sua yog tus neeg uas nws hlub tshaj, tab sis nws yeej pab tsis tau ib yam dab tsi li. Yog li ntawd, txawm hais tias nws yuav tuag los nws tsis khuv xim. Nim no Tub Keej twb loj lawm, Tub Keej kav tsij mus nrhiav kawm txuj ci tes taw, es cia nws mus, yog hais tias nws pauj tau kua zaub ntsuab rau nws tus poj niam los haj yam yog qhov zoo. Ho txawm nws ho mus pab thiab mus tua tsis tau tus dab ntawd los kom Tub Keej kav tsij rau siab ntso mus kawm txuj ci tes taw, es rov qab los muab ib niam txiv dab ntawd tua, txawm rau pauj kua zaub ntsuab rau Tub Keej niam thiab pab lub zej lub zog kom txhob raug txoj kev ua phem los ntawm ib niam txiv dab ntawd lawm xwb, ces nws ua txiv nws yeej zoo lub siab lawm. Yog li ntawd kaj ntug rau tag kis, nws txiv thiaj li tau npaj sawv kev mus nrhiav ib niam txiv dab ntawd tua pov tseg lawm. Ho nyob li ntawm Tub Keej los nws kuj tau npaj nws tej khoom tuaj mus nrhiav tus xib fwb nyob rau puag tim lub zos tsaus ntuj, raws li nws txiv tau hais tseg rau nws lawm thiab. Tub Keej kuj siv lub sij hawm taug ko taw tuaj ntau hnub ntau hmo thiaj li tuaj mus nrhiav tau tus xib fwb nyob rau lub zos tsaus ntuj raws li nws txiv tau qhia tseg rau nws. Tom qab uas nws tau tuaj nrhiav tau xib fwb Txawj Tshuaj, nws kuj tau piav ib puas tsav yam raws li nws txiv tau piav tseg rau nws rau xib fwb Txawj Tshuaj mloog. Xib fwb Txawj Tshuaj nws kuj zoo siab heev thiab hais rau me tub Keej hais tias, Me tub, kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau qhov uas koj txiv tseem xav pom tias kuv yog koj txiv ib tug phooj ywg thiab xa koj tuaj kawm txuj ci tes taw ntawm kuv thiab. Tau ntau xyoo los no, kuv yeej xav thiab npaj tseg lawm hais tias kuv yuav muab kuv tej txuj ci tes taw nthuav qhia rau tib neeg ntiaj teb tau coj mus kawm thiab pab tiv thaiv lub zej lub zog, kom niam txiv laj mej pej xeem tau noj qab hnav zoo, tau nyob nyab xeeb. Tab sis tsis muaj ib tug tub hluas twg yuav tuaj kawm kom tiav kuv tej txuj ci li. Yog li ntawd hnub no koj pom xeeb sawv kev tuaj txog ntawm kuv vaj loog no, kuv zoo siab thiab txaus siab yuav qhia kuv tej txuj ci tes taw rau koj. Kuv ntseeg hais tias yog koj rau rau siab kawm li peb lub hlis txog rau rau lub hlis xwb koj yuav kawm tiav kuv tej txuj ci tes taw no lawm. Es kav tsij rau siab ntso kawm, yuav mus pab koj lub zej lub zog thiab pab tib neeg ntiaj teb nawb mog. Vim hais tias dab tsov nws coob heev li, tsis yog koj ib leeg xwb thiaj tau txoj kev ua ntsuag los ntawm tej dab tej tsov no. Tiam sis nws tseem tshuav coob leej ntau tus uas tau txoj kev quaj ntsuag txoj kev ua ntsuag los ntawm tej dab tej tsov no ib yam nkaus li koj thiab. Es koj kav tsij rau siab ntso kawm txuj ci tes taw, tsis txhob ua li koj txiv es kawm txog tog xwb muab txoj kev kawm txuj ci tso pov tseg. Txog thaum kawg koj txiv thiaj li pab tsis tau koj niam uas yog koj txiv tus poj niam uas koj txiv hlub tshaj nyob ntawm koj txiv ib sab. Suav txij li hnub ntawd los mus, Tub Keej nws tau rau siab ntso kawm txuj ci tes taw. Nruab hnub nws tus xib fwb qhia ib hnub rau nws, tiam sis hmo ntuj los nws yeej tsis pw li. Nws tau xyaum ib hmos tej uas nws tus xib fwb tau qhia nws ib hnub dhau mus ntawd. Txhua txhua hnub thaum uas nws tus xib fwb qhia tias rau nws, nws yuav tsum rov qab los rauv taws thiab xyaum hmo ntuj kom txog ib tag hmo dua nws mam li pw xwb. Yeej vim yog nws txiv tau lawv niam txiv dab ntawd qab, tab sis nws txiv muaj txuj ci zoo tsis txaus. Yog li ntawd, nws yuav tau rau siab maj kawm kom tau sai tshaj plaws, txawm yuav lawv nws txiv qab mus pab saib puas tau nws txiv. Nws kuj tau siv lub sij hawm peb lub hlis tom qab xwb, nws kuj tau kawm tiav tej txuj ci tes taw ntawm xib hwb Txawj Tshuaj. Xib hwb Txawj Tshuaj thiaj tau hais rau Tub Keej hais tias, me tub, koj yog ib tug tub uas siv zog rau txoj kev kawm heev li. Koj siv lub sij hawm luv heev, koj kawm tiav kuv tej txuj ci tes taw lawm. Hnub no koj kawm tiav lawm, koj yuav tau rov qab mus pab koj txiv nawb mog. Yeej vim yog koj txiv tej txuj ci nws zoo tsis txaus. Tiam sis yog lwm hnub koj mus pab tau koj txiv lawm, koj rov qab coj koj txiv tuaj nrog kuv peb nyob ua ke ntawm kuv lub zos no. Kuv tseem yuav muaj ntau tsav ntau yam yuav qhia koj lawm yav tom ntej nawb mog me tub. Ua ntej Tub Keej yuav rov qab, xib fwb Txawj Tshuaj nws kuj tau muab tau ib rab hneev nti thiab muab tau ib rab ntaj rau me Tub Keej, thiab hais rau me Tub Keej hais tias, me tub, kuv rab hneev no koj nqa mus, koj tau mus pab tus neeg txom nyem, tus neeg ntsib txoj kev nyuaj siab, ntsib txoj kev tsis txaus xwb nawb mog. Koj txhob coj mus siv ua si, thiab rab ntaj ntawm koj los koj yuav tau coj mus siv kom muaj nuj nqis mus pab tiv thaiv tus neeg phem tuab tej tsiaj thiab tej dab lim hiam xwb, es koj tsis txhob coj mus siv ua si rau tej yam tsis muaj nuj nqis nawb mog. Thiab tsis tas li ntawd xwb, xib hwb Txawj Tshuaj nws kuj tseem tau muab ib lub tswb zoo li lub tswb neeb rau Tub Keej thiab. Nws kuj tau hais rau Tub Keej ntxiv hais tias, hais txog ntawm lub tswb no, koj mus yog ib hnub twg koj ntsib txoj kev tsis txaus, txoj kev nyuaj siab, koj daws tsis tau tej teeb meem los koj co lub tswb no kom kuv paub, kuv mam li tuaj pab nrog koj daws nawb mog me tub. Lub sij hawm nws tsis txaus lawm, koj yuav tau mus pab koj txiv ua ntej tso. Lwm hnub koj mam rov qab tuaj, kuv tseem tshuav ntau yam txuj ci tes taw, kuv mam li qhia rau koj ntxiv. Tom qab Tub Keej thiab xib fwb nkawd tau sib tham li ntawd tso tseg, Tub Keej thiaj li tau sawv kev taug txoj kev los mus rau puag tom Tub Keej thiab Tub Keej txiv nkawd lub zos uas Tub Keej nkawd ib txwm tau nyob ua ke. Thov txim ntau thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg los nws kuj ntev ntev thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab ntu ib tham coj los tso tseg txij li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg, nej yuav npaj siab tos nrog kuv mloog ntu ob rau yav tom ntej. Kuv yuav maj nrawm nroos siv lub sij hawm kom sai heev rov qab los tham ntu ob rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog txuas ntxiv sai sai tom ntej no thiab. Saib Tub Keej nws ho mus pab puas tau nws txiv thiab puas tua tau ob tug dab ntawd. Es yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tos nrog kuv mloog ua ke thiab. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.